Шупашкар хулин ертӳлӗхӗ нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене тишкерсе 241 вырӑнта юсав ирттермелле тесе йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 200 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Кӑҫал юсав ирттерме хула хыснинчен 40 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Унпа 65 картише ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫул хӑш тӗлте юсав ирттермеллине кӑҫалах раштав уйӑхӗнче палӑртаҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗнчех юсав ирттересси пирки конкурс йӗркелемеллине, ӗҫе вара тӑсса ямасӑрах ҫу уйӑхӗнчех пуҫӑнмаллине палӑртса хӑварчӗ. Паянхи тепӗр ҫивӗч ыйту – ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Шупашкарти пур ҫурт та тенӗ пекех сивӗ ҫанталӑка кӗтсе илме хатӗр. Иртнӗ эрне тӗлне культура тата вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсенче пӑрӑхсене ҫуса тасатса пӗтернӗ. Халӑх пурӑнакан 1805 ҫуртра ку ӗҫе вӗҫленӗ. Тепӗр 25 ҫурта юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.